L'homme sans bord. Il est passé par les failles, pas celles des cartes, celles de la peau, de la mémoire du réel, là où le monde se défait doucement sous la langue. Il porte un désert sous ses paupières et des orages dans les veines. Chaque nuit, il s'endort dans un corps qui ne lui appartient plus. Son nom, il a crié dans l'eau une fois, et l'écho ne l'a jamais rendu. Il n'est pas né quelque part, il a jailli d'un silence, comme une flèche oubliée dans le ventre du ciel. Son premier souffle a fait reculer le temps. Il marche, mais c'est la terre qui tremble sous lui. Il traverse les hommes comme on traverse un incendie, les cœurs calcinés, les voix en cendres. Il ramasse tout, il porte tout, sans rien dire. Dans sa valise, des clous rouillés, des visages effacés, un oiseau mort, qui parfois remue encore. Il a vu Dieu dormir sous un pont. Il lui a donné son manteau et a continué nu dans la nuit gelée. Depuis, son corps n'a plus froid, mais le froid vit en lui comme un feu inversé. On l'appelle étranger, on l'appelle fou, on l'appelle personne. Il sourit, et dans son sourire, la fracture du monde. Il parle peu, mais quand il parle, les arbres se penchent pour écouter. Il cherche un lieu, non pour y rester, mais pour y mourir sans bruit, entre deux battements d'ailes. Il cherche la racine avant le fruit, le nom avant la bouche, le cri avant la naissance. Il est l'homme sans bord, le seuil, la faille, la braise. Il est ce qu'on ne peut contenir, ce qui déborde, ce qui dérange, ce qui rappelle aux vivants qu'ils sont déjà un peu partis.